Ipi ham Thangpu? Tou khan kilang tou. Haosapu in saving dinga langa post ahi la. Lao. Ja thei ding, man thei lou ding ho hi. Tham nang ka tham nung min sunga ka koi tong o, na het na khan na. Papi ka. Tulai ipi ipi bol vanga hi in ken in chen kisem doh lou le imacha hi thei he e. Aboi jep e na. Ka he te he Pa Thangpu. Tulai hi tile phe a football peh hon a. Lap lheh chu. Ahilou le football peh uva sum i lo a tu ta. Hoila Papi ke ta a ball peh chu sum mu na hilou chu. Sum mu sanga chu sum i liu jo hi chu me. Anei te dinga vang chu tuang jo ve, tuang na ve ta. Football peh thu nan sei ngut le. Tua Sanakhang Football Club ho huna. Them thei lheh uva chu. Oh. Tu tua jong SK ground a huna. Ka peh ui chu. Chuti hama. Koi ho hi o, Sanakhang Football Club kiti. Palung, nang na het nam ba? Amaho khuna. Collection hi va, thip thei lheh chu, phone a jong akichep ka kap doh chu, na vet nom am? Chuti hama. Hei, vet thei chu me. Football tournament, thei tha ban tha je khomin, cholman hatman sang dingin, selung kito in, sekhom dil dil ute. Aha jo jo chili changpa kipe ding. As, Palung. Amaho kichep ta bang bang a i bol thei a le in sem theina hi khu me. In chen sem theina na. Henge, henge. Tua hi amaho hi akipan til til chu. Tua hi eihon amaho hi phatah a i tosot uva. Ahile, amaho jal a hi i tu i chate ho hi kivahna thei dinmun gei an pehdoh ding tina hi chu. Tua i cha i tute dinga jong phat tho hi ana Papi ke. Yeah. Ahivanga tutu hi agang ganga in chen nop taka i sem thei doh jo hi pha jo lou ding hama. Ele Papi ke. Pa Lutpui hin kon kei kiding doh ta ding na. Ka chi tang, ka chi tang. Henge, henge. Tua na. Pa Thangpun agang ganga hausatna thei ti chu. Ken ka hi chu. Tua Lutpun an kou chu. Ima dang lou chu sum akoi hin chu. Amani hin na. Akoina chu hoitah ka he chu. Ta chu. Pasal chu i phone na. I hou tu diu. I lah doh ma le i hausat thei ta chu. Tua hi thil dang um lou na. I chi diu. Nangnin keinin gat di. Ken kan lah di kan jampi ding na. Abale mun khat na i sel diu na. Ta chu kang kang a i kilui kilui diu la chu i hausat diu ta chu. As, chu chu. Khuti le, chi hitin na, pasei chu nai pa ta. Ipi na bol ma Pa Lutpu, paipi ni kilo a. Paipi kan ka pu te na, ka kithah sim hi. Nteru, Palung. Sinai non khao niam dia du hi. Paipi kan nai thi he, khao chung ba jol tina tu pi. i dang jong um chu mi e. Ale, palum la. Ai chang hi pikin pi rong ni a, uipi su mo na te lei lei ko hum. Kin du da ni ngi ta. Saving bolna ding SIDA na ti chu ipi ham Pa Lupu? Hiche Self Help Development Agency ti ho chu Kangpokpi a khu office len tah hon. Tulai private company ho hi thil le le in tin sum koi jong chu kicha tam lou mo, Pa Lupu? Tua SIDA company te hi mi kum 8, kum 9, kum 10 a toh ta. Amaho hi, amaho kona kipeidoh anei jo, ahoudoh tamtah tamtah chu na. Kichat ni ma cham lou pi chu. Short term plan, long term plan. Ijakai tamtah amai po lou chu. Ai, piong le na sum koi chun la ro tang. Kei ong ji kong ting si pei pei ta ta. Pa Lupu, sum um ta he. Pa Lupu, Pa Lupu. Ya. Sum um ta lou pi la. Hichu na koi a yo a koi a ta tu ka chu kon la ha. Ei le Pa Lupu, ka che doh ka chu mi hung kha um am? Palum hung chu yo a chu. Hiche ba te te chu me. A pot jong kihetsah lou chu. Palum ti lou dang hi ve ta. Holdoh di chu, holdoh di chu. Hiche Palum ti lou dang koima cha lou chu. Koima cha lou pi chu. Hiche pa hi, then tam tang ka pe lou di. Ka moi se. Thangpu. Che, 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 ka dal piu. Kei ana kichol tang e. Pasal bek chu mo kan se nang ngo. Pasal chu bek pute a sial na mo. A sial chu, a sial chu. Tua hi, nang ana masa la kin pasei ka ngai na. Na nunga hung toh masa pen pen chu na fei ing ta chu. Chita. Iti thil vua na nei hon a mi ni kimat toh sa hon o. Lum chu la. Keima la ro nang e. Ata ki lop chenga. Ama ki ngan si si ma. Chi su ta. Palum, noi lang e na ngai ka ti. Chi su la. Palum, noi lang a ho. Nang ma sa. Kin um na ke lo a chu. Asa ta mo. Chi o kin um na ke hi. Ho. Angol thim nei, akei nei yep hi ong. Anangin ahung masa sa jep min ati jeh a chu kan jep hi chu la. Min ahung masa sa tiang le, mi le chi ti det, ne khan thei long, kan thuk ta pa ni. Nang iti chapang chunga susi kei nahi ha. Papi ka pasal ipi a susi ma. Alam nang thim te, nang min na lo, ki amin kei ho chu me pi, ho ki san. Ha? Ai, nang chapang ya hi kin mol ka hi ni. Nang ya hi. Nang sei ka ngai a min ta, ta bo na ka na lai ka bo ro chu. Ha bo no, ha bo no, itu ba na di ve. Ha? Bo ta, bo ta. Bo ta. Bo ta. Bo ta. Chika hi view tam de. Like tam de. Bo ta, bo ta, bo ta. Bo ta, bo ta. Bo ta, bo ta, bo ta. Bo ta. Bo ta. Bo ta, bo ta, bo ta. Papi ke. Hapan ta, hapan ta. Pase. Nan kap tha na bola, mi phal lou pia. Video na kap, na kap jing hai. Ha? Ngut na chu. Hey, phatante, phatante, phatante. Phatante, to no, to no. Hey, kine, kine. Kine. Sa, sa, to ta. Ba na kina na. To ta. Nang sei sei te ngai a. Ahung masa sa na jep de na ti ja na kijep ma nang tua kei chunga na luhan kit. Kisei a, i sei lam kihe talou chu. Ei kihung masa chu la. Pasei ang, thu he talou in, thu he tu lou in, na khut mo tha hai ta. Pasei ang, mi a kina, a accident a um a hile, suhlhap ding, i ding gong lou va. Video na mo kap kap. Angai hilou pi chu. Tulai mi a tu tingan ta chu. Mi ni ti le accident a um in, a kina kiso um in, ka kap doh in YouTube a, a kikoi in view tam dem ti lai ta ka dei. Cho pian ta chu. Chu ho chu, pasei angai na hilou pi chu. Hitabang chu, pu le pa chondan, i suhmang u, i geldoh lou hui ta chu. Angai na hilou hi le chu. Tu gel bol hi tang. Chuta view tam din a dei le, nang kan vo na na kikap doh da ham. Yes. Um thim a. Kun kei van a ti ham, nang ni kina kikap hi chu me. Ipi na sei ham. Ale, i sum la. Mi ka kihetsah lou din a ta. Sun ta na kinei a. I sum la, ale. A pasei an sel chu la. A sun ang chu mi het lou dia kila gua min in het ta chu ipi i kilo ra. Nu kham king ka koina chu. E ba, as, ha bo e. Hita guchal le chat. Bola in chen sim di vang chu. Upai um pon te. Ahilou ngap le. Hita guchal la chat a in chen lou chen. I sim sang uva hi. Nikho tha, nikho a i mu kham kham uva hi. Lunggel ngap i nei diu tam. Tua i koi pen u jong chu. Ga thah pi le dei bou i pasei. Ga koi pi leu te. Ta pa he lungnop mong mong hon phopi ta lai chu. As, ki i jam pi piu le. Mun kha thi lo te te diu chu. I lunggel jong kichol thei mong mong lou pi a. Chua i tin chen kisi mong mong dam. Chin dong le, chu te ke mang ga nang koi na ta ta. Nge, koi o te. Hei, Thangpu. Ipi tia nang kile tan, na phat lou lou ham? Ka lal be sia. Gol ho hon. An del tin. Man ta ve ta. Gol ho na del u. He. Ka lal be sia tin na. Na mai chu ipi ti mo, Palu tu. Na su kha ham mo. Ka kita kha a. Le ka kita thi na. Thei na ta, ka nung mu mu chu. Mei kha do chu. Palu pu. Oi mo hita. Sum chu i mu thou thou di chu. Golhang ho nan del a na. An mat thou thou di chu. Ni chu chu la Thangpu. Vaichat genthei kiti hi na. Kile nikho khat na. Ho vai vi ding kiti hi na del lou le. Jon le kit na. Koima ho jong le. Sot lou. Ho na kiti hi. Mathang mathang chala. Them them ang kichal hung kitou da lai. Cha van three a sangkhol ti khel a khel thei lou pi mo ho ding hi na ngaito lou be. Jon le kit na a lam lou lou a sum ho la ho ho chu. A ho neng sot lou chu ne. Len am chen chi te. Nga nga chi ta.